kita selamat. Aman? Udah aman. Kita selamatin Upo itu. Kita selamat Upo itu, selamatin. Tembak, Uponya tembak. Ya, Uponya udah mati deh. Uponya mati kau. Ya, lobet deh. Nah. Pakai ini dulu.